Melarang Desi Luh Nanang Janu. Né mangku bepetang tiban mawinten bebuk, né ané baru. Sedek. Sing asik ya. One by one, nyamlo cuma né one by one ngajak-ajak. Kéné jalané one by one, saya sih mati cara bayaran gitu. Kok Lihat jembrana. Wah, ya gitu Bapak pedih ada. Lihat Karangasem. Ané Medajo, di Askajo. Lihat apa itu? Buleleng. Lihat Buleleng. Mai-mai lihat Buleleng, intiné bersyukur. Niki, titiang sareng kalih niki. Niki sengap, titiang dobel. Pilih, ané maluan di mangku. Titiang nak baru niki, duduk dia naik. Masih nuang apa, Den? Bang, malu belajar. Lu ada anak gue. Niki, mangku loma niki. Terus, bola bubul. Bola apa bubul? Bol bubul. Ida dané sareng sami menawi yén iriki bisa ngeliak. Oh iya, lu ini di mana sih? Oh, bantu ada jalan. Helm itu. Kalian apa lagi mau malu itu? Oh, halo, mati nih. Aduh. Lihat. Dijual ke tukang undang meneh. Panggen malu pengliakan Tabanan kok. Nyem balian sakti nih kok, tukang undang itu. 14 ngubadin, gua 15 bangku. Aduh, nggih, yang penting sareng sami semeton titiang ring Bayat kene rahayu, rahajeng, rahina mangkin Buda Kliwon Pegat Wakan ketemu purnama adalah galah yang luar biasa, dumadak dumadik mapica kerahayuan Ida Betara sareng sami. Waduh, bupangpat ngayah ke Bayat, kiwanten kangyang hari niki absen Jero Gede Sokir duaning Ida Betarane masih ulang tahun. Pas ketemu purnama tadi. Makanya yang ngomongan di Bali je nepen-nepen rainane Bidan Saraswati ketemu ane madan purnama jenih bojo Bali. Ini Buda Kliwon Pegat Wakan, suud muncal balung ketemu purnama ageng yadnyane. Bidan ada Nyepi ketemu Tumpek Landep, suwung gaene. Wan niki ada Buda Kliwon ketemu hari Rabu pas. Buda Kliwon ketemu hari Rabu pas. Jumah dange ada purnama ketemu tilem. Asal bo purnama mangku tilem pengantem. Purnama ketemu tilem. Biar ujan sing ngengken, yang penting ujan nika sabeh, sabeh nika sami masameh, merta masameh, iraga onyo mendapatkan berkah dari Ida Sang Hyang Widi Wasa. Keweng ngalih ujan lo, yen sing ujan-ujan nak. Yen dadi Betara serba bingung Betara, musim ujan nagih pang nang, bo kenang nang nagih pang ujan. Stres Betarane. Mangkala jani pajeng-pajeng ke Batang. Kita pang timpale pisaga kena kretesan. Aduh, ini tiang boleh niki nak demen kenal tan kadi-kadi. Jadi bendesa nelpon tiang bes ajak kuliah iring dumun. Ngap diolas nih. Ngayah di pura, di pura di Jojo, di pura di Rongos Bidan. Oh, ini ke calon. Bidan. Buda Kliwon Pegat Wakan. Wah, tiang modalan jero deh. Ah, ajuang modalan. Kénten, men Calonarangé kalajuang to. Calonarangé nak selip-selip niki jam 12 Ida Betara pang napak pertiwi. Ini Calonarang tercepat, Calonarang terdisiplin, tepat waktu jam 7 memulai. Jumah jangé jam 7, perginané nemu belum. Jam 10 mulai Calonarang jumah jangé. Boleh nerang ini kiak. Jumah jangé nak sing ada anggur merah lu. Wah, sing gitu dah ngomong. Wah. Ya, jam setengah 4 ada pesu orang ini. Ngiga malah kangen kéné, kéné pesu anu atau ulak atau naik ini benar. Ini tepat waktu, makanya niki luar biasa, pura paling sugih, Pertamini lah. Oleh yang hebat, tapi mangkin karena kasus iraga sareng-sareng tetap iraga harus perhatiaksa penyakit suba ngancan suléh ya. Gunan iraga nedunang Ida Betara puniki tetujonné bahwa bukan hanya sarana hiburan, bukan hanya sarana pementasan, tetapi tetap sareng sami Betara tedun malih jebos sareng-sareng nunas ica pangda iraga slamet ajak onyong. Pang sing pocol iraga ngaé Calonarang, kéwala tan uning kasukseman Calonarang. Niki adalah proses reka aksara sandi sastra suara. Uling cén condong, kéngkén gendingan condong, ada penasar, kéngkén gendingan penasar, igel solah, kéngkén tedun Ida Betara napak pertiwi, ditu gunané ragané pang seken Ida napak, pang seken mancap tanah iragané, tanah Belagadan, gumi Bayad, gumi tua, gumi Bayad, gumi yang memelung pegang teguh, ané madan adat, budaya, dan tradisi. Pang sing pocol, jani, ampura niki. Di media sosial yuk, Calonarang misi kerauhan massal. Bu biasa. Calonarang misi rang nebak. Bu biasa. Ané paling soléh pikir tiang, Calonarang misi kerusuhan. Itu sing biasa tuh. Makanya jangan membiasakan hal yang tidak biasa. Iraga dadi nak Bali, namong adat paras-paros, segilik, seguluk, segulung, supaya takut. Betara kan masemeton ngajak Betara gumi lén. Kenapa iraga tidak bisa masemeton ngajak nyama peturu Bali? Ini yang dikatakan, begitu dia ngomong, boleh dari nak nyaman jani, mangku masih ini. Ku Tompel. Mangku gedé jani. Onyo dadi mangku répot urusané. Nggih. Ring penabuh titiang Sanggar Mangku Jaya. Putih-putih onyo. Nggih. Nggih, penabuh urusan. Nonton ini mesragam. Nggih, mriki jero. Nyanyi nggih gambar. Oh, niki. Oh, niki mangkin nggih, terus. Sampun siaga sareng sami. Inggih, sareng sami wangunané puniki nganggén semén tiga roda. Setuju? Nggih, budal ampun. Iya, ini bungut kebalik kan. Joh, jangan itu, joh. Gitu dah, Dek. Antara lagu pertama jak lagu kedua tuh keren. Kadén cicang sekah, kadén yé. Bén aja mencibin gelang nyi. Nyén. Orang di kulit selem, eh. Tukang kécék liak, Bang. Mei, ada orang cén putih, ha? Si macam-macam. Wah! Kelihatan poléngnya. Sing, nak yén sing selem. Inggih. Cuman ya manis-manis hitam lah. Petimpalé walé selem dog. Bukan selem dog, agak kurang menyala lagi. Tapi luar biasa. Nyén resepsi mana di ini? Né watang né malu. Uli ja watang ada. Bungu né kéné. Watang né mara uling Tabanan, ada undang mai lah. Oh, sing ada gaé ditu cuma jalan mai undang. Jangan berpikir sih undang Tabanan mai undang ke Gianyar. Mana saya ada lihat di Tabanan? Bukan satu lihat. Nggih. Kang undang ajak bangké mara di Tabanan satu ngupah. Ada mai ngalih gaé. Oh gitu. Jangan berpikir mara. Liu, mai apa? Né watang luh-luh yén can. Matiang info, matiang info. Om suling sumpit ring lambénku. Ada bersama ku sama ring lampu. Nyén yang matiang lampu madak bin puan. Sugih. Makanya mara kéto mani dong. Liu, mai né amah. Watangan luh-luh ada dua yén can ada lihat sing kéto cang. Inggih. Liu ada amah, cang sing amah, sila bang. Yén cang dilihat sing. Langsung begini watang. Oh. Dadi kuntilanak watangané. Yén cang kena dilihat ke melesekan nyak sing yang amah. Kena dia, oh. Yén cang dadi liak, sing nyak pada, wéh, sing nyak gitu. Ingat. Ini jangan ya. Bungut ané beduran, kéné nah, rapiang bungut ané beduran. Bungut ané beduran agak mesamrak, rapiang. Makal dini hébat, ci pang kuda ci pengigel main. Ujan. Tanggal dini kan, pang kuda lagu ngigel Calonarang dini sing taén, sing ujan. Dan begitu orang di sini ini sudah tahu bahwa dia akan ada hujan, makanya di Wantil ngoyong sih, di tenda sih. Rago tetap hujan, lingsir-lingsir, ci, pidan né ci ngamal. Busan, ini, busan. Ini sing ngamel pidan nih. Busan nih ngamelan cang. Masa? Khusus orang lingsir, penglingsir ngamelan. Ci ané urakan kunyuk bungut benyah, nah agak benyah-benyah lah ngamelan. Misi kulit selem, ané seleman ngamelan. Cak berpikir kan, iya. Eh, Franky. Eh, Pel, Pel, Pel. Pel. Oh, nyapa Pel, Pel? Oh. Bungut ci Pel. Ampun ngeblong, ampun ngeblong, eh. Ten dados ngeblong cicing. Mriki, mriki, ki. Di sana ya, jangan ke sini. Ini bukan balung, ini bungut ini. Pel, Pel. Pel. Bang, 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 masuk, Bu. Bang, masuk. Ampun, beladang buka tadi kau. Ya, sing. Nih, kan ini dia. Nih, ini ulun, boy. Sana kan dirimu. Mbeh, malah ngelah kulit putih, daki gitu, sombong. Eh, itu taluh olokmu kena. Apa? Taluh olok. Bang, sana, sana. Eh, itu gugur tuh pada sih. Bang, Bu, eh, Bu, Bu, tinggal deh. Ini maksudnya tuh. Bu, tinggal siapa ini, Bu? Sing maksudnya buka di paman ini. Ampun, Bu, eh, hati-hati nih, kena cicing, nah. Nang polos, sandal sing dadi ragané cicing. Makanya cicing tuh binatang paling polos. Makanya cicing, ini nggak tahu nih, madan Dharma Wangsa kan, madan ke gunung, eh. Iya, nggak tahu. Nekan itu, ini cicing, makanya cicing itu adalah penitisan Sang Hyang Scooby Doo. Bungut si Sang Hyang Scooby Doo. Cicing tuh penitisan Betara Darmo. Darmo. Itu mangku ngurin. Iya. Ini. Iya, Bang Sopo itu belum bangun. Oh, si balik. Itu rumah bawa gedé ngejang. Iya, ada berang ini. Ini berang ini, berang selem mertak. Sing selem. Ini ada tuang putih. Tapi hebat yang ngigel mai ke gumi Bayat luar biasa. Tepuk tangan untuk kita semua. Makanya bengong, Jing. Pidan tangkuda nih nyoba tinggal nih, oh. Bayangkan ada tinggal ci ogoh-ogoh di situ. Ci dia ci kali ogoh anu, tadi madan gede tinggal si ogoh-ogoh. Hanya di sini, coy. Hebat mobil dekorasi. Ya, dekorasi tinggal, eh. Wow. Ané pajeng ini nyén sebenarnya. Ini adalah kreasi, coy. Tidak selalu pajeng itu harus menutupi orang. Pajeng itu bisa menjadi kami modal kreasi. Makanya ini adalah kreasi, kreativitas yang luar biasa. Dicu tinggal ini tuh tinggal tiang itu sengaja diperlihatkan. Karena sini nang kebang gitu. Ya, karena botlah ulah-ulah itu. Apa kamu kedék, kamu itu? Kamu mudang malam lengkap kamu itu. Uling sing malu mau alek sih, Bro. Eh, mangku cari macam-macam. Masa mangku? Mangku cang. Ngidang kerauhan ini, ini. Kapah ngidang kerauhan. Ini kita. Beli. Bisa mencegah Betara Mesra tuh. Sang Hyang Licin beli. Tapi mangku gedé beli, beli. Nah, pilihan hidup ada anda wanji. Ada nak mebok, ada nak sing mebok. Walaupun gitu, ragané, ragané lebih hebat kan, Ci? Gitu. Iya, ragané dia lengar, Ci, dia lengar. Ragané nyebut dia lah bok, Ci, dia lah lengar. Eh, bojong. Lajen mesti demen hina seseorang. Sing so lengar, ada coblak, ada bojong. Apa beda coblak jeung lengar? Iya, yang lengar itu adalah terjadinya penghalusan pada kita atau pada kulit kelapa. Kepala. Kepala, yang ci itu coblak, combeng itu coblak. Berarti yang betene kuris cang lengar tuh. Sing. Karena halus sekali. Luglik. Yang luglik itu akibat sesuatu benda yang mangan sehingga menghasilkan sesuatu yang galang. Luglik. Yang coblak, donan compeng, nasi compeng. Yang compeng benar. Yang lengar tuh secara beruntun. Bedik-bedik setiap mesuah tuh ngasok atih tuh buat lah, Bu. Akhirnya buat 1 tahun kedas. Ini ci lengar bojog ada nih. Iya. Ini begini bubur. Cilegon. Cilegon apa? Cang lengar gondrong. Ci lengar. Eh. Iya, Bang, Bang. Sing, sing, Bang, Bang. Nah, emak makan kalau penontonnya bisa omongnya kalau mau. Sing ingen ngajak liu. Makanya kéné pemedek apa? Dija ci ngalih semangat penonton hanya dini. Walaupun dalam keadaan hujan, tapi tetap nonton. ring linggih Ida Betara. Oh, Ida Betara subakti berarti. Linggih Ida Betara subakti, linggih Ida Betara. Kenapa dini harus ada calonarang? Oh. Wajib, karena dini nyungsung benar-benar lontar pencalonarangan. Betul, benar. Itu benar, kalau terus ada calonarang ini. Oh, benar, jumah ci sing ada calonarang, kan sing ada lontar, oh. Tak ada calonarang. Sing kéto, bahkan dini nang lontar, dini lontarnya ada. Sungsung dini, angkal dini terus ada calonarang, angkal udah ci ngawag-ngawag, ngomong dini, urip nyaman ci tukang undang, no. Liak! Ci macem-macem liak galak dini bocok. Liak sepatu. Aja aneh, no. Liak Tampaksiring. Tampaksiring mana galak-galak? Tuh. Liak Tampaksiring. Dumai. Iya. Ilmu getap bangko, ci uling Tabanan, nyaman ci Tabanan, mara wanén undang, mara ci wanén. Kenapa undang? Wanén undang? Dengar, mesti gila karena hidup tuh. Eh, coba ci undang. Jangan suling di pang lebih suasananya lebih serem lah. Lampunya agak merah dikit. Ya, berarti berhenti semua liaknya ya. Jangan terobos ya lampu merah ya. Oh, gitu artinya. Oh, ini hijau lampunya masuk liak. Ini bebarak lampunya. Eh, ada liak tempat-tempat. Jangan masuk. Lampu merah. Ah, inggih. Ida dané semeton titiang sareng sami nunas luhur dumun. Oh, mencelep mai langsung besuk gitu kan. Adi ejakulasi dan gila kan. Coba. Eh, ané kéto-kéto setut ané. Ngalek ada anu marodo. Wih, ngerokok. Madura. Nah, udah tau pikir, oh. Nggih. Lampu merah. Kuning. Kuning. Sing ngelah lampu kuning sih. Otomatis ada itu. Si lebihan penagih. Ayo, nggih. Mapinaweg titiang, Ratu, mara Dani, tukang semeton titiang sareng sami. Iya, amah. Pang ten kadaos jumuh titiang ngiring Ida Betara riki napak pertiwi sangkaning manah subakti titiang. Yén mula sangkaning wénten pawikan semeton sareng sami. Yén mula sangkaning nirih pangliakané, ngendih pangliakané man padukuhan Hyang Ida Bagong. Nglarang Desi Tluh Adanang Jana. Né mangku bepetang tiban mawinten bebuk, né ané baru. Sedek. Sing asik ya. One by one, nyamlo cuma ada di one by one ngajak-ajak. Kéné jalané one by one, saya ci mati cang ngabénang gitu. Nah, yén cang mati, cang ngabénang iba. Hé, undang. Yén wénten menawi semeton titiang iriki masekan mlajah ngeliak, ngeliak ragu-ragu. Sastra maraosang hayu wira tan sidi palani yén mula saja-saja sakti. Main-main liak. Ini atuh. Amat Tumpal. Siwani. Ih. Ya, nya. Jerih ji, ci. Waduh. Mumin jang nih. Waduh, perwakilan tukang undang uli Tabanan. Ih. Ratu Ida Dané sareng sami. Mangku Mara nih, yén nyidang nyedot bol Mangku Mara. Ulung tingkat. Tiang bo operasi ambayan sing mesti bol. Sira sané auning, aneluh, anesih, anerang jana. Kecotang, jit nih. Sing. Silapin. Sing. Yan saja mula nglarang ané madan aneluh, anesih, anerang jana nglarang di ilmu penglihatan mugi. Dija jumahé. Né mula jani kal ngantos ini, wah, liak cembrana. Bes joh. Nah, buang. Ulang, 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 ulang. Liak Karangasem. Bes joh. Buang. Liak Jembrana ulang, Pok, ulang, Pok. Liak Jembrana. Wah, ya kita bapak pedih ada. Liak Karangasem. Ané medajo, liak Sekajo. Liak apa itu? Buleleng. Liak Buleleng. Mai, mai liak Buleleng. Intiné bersyukur. Oh, iya, gitu. Masih, Dek. Belum, Dek. Segerin pengurutan. Ini bersyukur. Angkala sira né uning ana luh, ana resi, ana ranjana, nglarang ilmu pangliakan ugig. Niki. Titiang sareng kalih niki. Niki sengap, titiang dobel. Pilih, ané maluan dadi mangku. Titiang nak baru niki, duduk dia naik. Sing nuah apa, Dén? Bang, malu belajar. Lu ada anak gue. Sekan, Dék. Sekan, Dék. Ada yang sing pocol. Niki, mangku lomah niki. Terus, bol bubul. Bol apa bubul? Bol bubul. Ya, dané sareng sami menawi yén iriki bisa ngeliak ten pastika sampun ten kabani. Ané jumah, ané di jero, ané joh. Yén ngadeg pangeliakané, dija ja mlajah. Napi ja kawisésané? Nah. Apa ja panugrahané? Apa ja panadiné? Durusang, tiang sing ngramang. Sing ngundang apa sing? Sing uning. Ngundang ya mak gaé magenep ngun liak. Makala da ci ngawak-ngawak. Liak deh. Kadén ci alun dadi idup ngundang liak, liak né ci lagi undang ci. Pelih bati nyasrang madan liak bisa ci meneruskan mesedot. Maksudnya? Patut liak né sing ngugig bisa ngelawan ci. Makala raga tuh harus hati-hati. Né cén dadi raos, né cén dadi sing anggal nang lingsir pidan orang engkén. Aja wéro. Ayuwa wéro. Ayuwa wéro. Duh, nyén ngawak-ngawak. Tan sidi palania. Saja. Anggal raga tuh harus hati-hati, mapan né cén perlu nang. Nyén ané nglarang ilmu pengliakan, ulian dasar memedih, ulian dasar dendam, ulian dasar iri hati. Itu disebut ané madan penestian. Sang tukang pedih pasang. Engkén. Jak panang. Apa pedih, Ji? Beler san. Beler engkén. Rainan uling semengan, jeg ngukul uling semengan. Hari itu nih. Wih. Ospek ya baru hari ketiga jadi. Ini belum masuk jadi bodoh. Nah, hari keempat ospek, ya hari ketiga ospek. Hari kedua? Sing masuk bin wai. Nah, kayak gini apa lagi? Hari Minggu mulai ospek, Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Oh? Ah, bin wai sing masuk. Nah, engkén. Libur kuning. Libur engkén. Maksud tawang cang, adi ci libur. Kanggo aja kena cang, kan cang masuk gitu. Bener sama. Nah, nik mula kéweh jani ngap. Do jani jani angkal nik nik jani nak melian jani nik pidan. Sanget melian. Apa bedan? Nik nik pidan jani bo tua ya, nik nik jani lu tua. Sanget sama melian. Segitu maksudnya ya. Maksudnya? Maksudnya nik nik pidan tu nak jedah jana tua, yang nik nik jani sangat nik jedah jana tua. Yang zaman pidan di jeji tengkem ke nanang cikir. Kita kan nanang juling diwa. Bukan itu nanang nanang pulas pulas pulas. Itu zaman pidan. Mau zaman jani dia panak ciri. Apa lu? Gitu dia. Aku panak cangé mungkin karena pengaruh méméné sangat tuh. Nih. Semua Pak Pecalang nggih. Nih, Pak Pecalang. Prabuné mau operasi, Ji. Sing operasi pasti dulu sudah Juni itu ada cang mai itu macam-macam. Operasi plastik. Operasi. Muglik. Makala kita nik-nik jani kéweh ngorin nga panak ke jam 11 sing dadi orin pulas. Nik-nik jani nu kadén ci balian cara pidan, yang pidan balian lagu kengken. Serot-serotan di tanah. Ngalih anu madan papah debong prak gitu. Ngalih papah anu madan papah nyuh, to pait jete kedang ke nimbale. Montor-montoran. Montor-montoran ada ngalih buk, alih buk bunuh siku tete encet cet. Gitu zaman pidan. Jani nik nilin, becil-becil ne HP ngorin pulas sing bilang. Masa? Jam 11 pada aja sing pulas, anggal gedang basangnya jemanja kayu. Pulas kata ngorin ini. Kasar gitu. Mengken. Cang apin nakal pada cang tensi kasar zaman. Mengken cara anji. Jam 11 ini pulas gitu, cang jam 10 pada cang pulas. Ada bisa gitu? Ngorin benar. Carane kan? Dor ini pulas. Mengken. Belajar orin. Masa sih? Deh, pulas gitu. Sing siap gitu ya. Man? Bayar deh, belajar malu. Ya, Pak. Pulas, Pak. Oh, belajar? Mana cang nomor 2, ah, bantat nih. Mana dengan? Ini di sana, nek. Hah? Nek ke sana. Malam tuh, nek ke sana. Oke, kita nanti orang ini kita vaksin, vaksin aku kalah. Nek ke sana, memen kok. Kan misalnya ada nek demo. Nek demo aja carane orang duun. Dibuat mana cang gitu. Mengken. Nek demo, deh. Apa? Duun. Main apa menek gitu. Menek siapa cara anji? Duun ulung ya, kan. Nah. Masih yang duun? Ini bagian. Engen. Di, duun. Oh, sing masih yang duun? Ya, bijak matane. Di, sini, sini. Gitu. Sing masih yang duun? Alih di samping kuping ini ngomong. Engen. Di, bangsat. Oh, gitu nyanyi ya. Apa? Ah, Gelun tuh cantik. Ya, ya, ya. Ada kal tuun. Main kan? Di bongkol kuping saya munyi. Engkén? Ci masih banget. Apa gamah panak ci dah? Susu sampi. Oh, susu sapi? Makanya méméné pidan nak gelem, pidan marang lekadang anak kedua ada. Beliau gelem engkén? Bu gelem kena-kena kéné apa kayak hepatitis. Engkén? Jadi nyonyoin panak. Mana gitu? Beliang susu formula, susu sampi. Man? Begitu guling-guling melekat man susu sampi kanti umur 6 tahun susu sampi. Engkén? Jadi jadi sampi ya. Maksud ci? Ajak orang muda deh, belajar malu. Terus sampi. Makanya nini jadi nak melihat ngap. Yén zaman pidan kenapa nini inggih jana tuwuh? Apa? Karena zaman pidan tuh man papakan nasi. Apa masalah? Iya, angkala pidan takon penglingsir mau bawa papakan nasi jina kacang. Tuh, jangan wah apa ke mémén dah. Tel, a, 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 am, dan, tel. Gitu pidan. Mau jadi panak umur 3 tahun dong. Mang, mang, a, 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 ama, Pak. Gitu. Cak udah ama. Mani asuhan di ekonomi panak ci. Di ekonomi. Calon pegawai bank. Bank apa? Makanya gitu nini jadi makanya sing ada jerih nih yén pidan tuh. Angkala ba puasa, puasa sak wayah tuh ngap. Yén pidan nang ulung sing perlu ngalih Betadine, jemak puasa colek sret. Sing gitu percaya. Adi nama aja nih. Anak cang pang kuda geledak-geleduk ulung. Main kan? Cang nyoba ada ental jumah anak tua ngelantar. Main kan? Ental usada kerikang, kerikang tingkep. Main kan? Ceraken tingkep. Hah? Kacan. Begitu misi tulisan misi mantra, antik-antik mantra. Antik nih kan? Yén bin bidan cek panak ulung, tak gitu ulung. Hah? Itu batin. Mana apa aja? Ngalih empok don kayu. Oh, don kayu cuma? Pak, pak. Bawa bapak? Pangkan misi pas tuh. Main lagi tau? Sambilan ngemantra. Mantrane kan? Ong cicing nyongkok diwang. Bisa cicing nyongkok diwang? Mantra tuh. Ong cicing nyongkok diwang. Kletne sinah. Mesti kletne sinah. Cicing. Oh, cicing eh. Cicing nyongkok diwang, kletne sinah. Saketuh, saketuh, saketuh. Tempel. Segar. Jek sing besah, buktiang jek. Oh, berarti magenap pang bebas ya, Mak Don. Dua sing dadi. Don apa? Don Sudio ya Don Lateng. Tadi gitu. Gitu, Pak Ci bungut ci gini. Waduh, makanya gitu, angkala puasa bareng. Bos. Do aja kanti rasa ngoboh nih madan manusa. Cicing cing nang ngoboh ban puas. Masa? Angkala zaman bidane jelah apa gitu, kecungu cicing. Coba apa nyila apa? Apa tujuannya? Apa? Banyak cicing ngeboh, makanya benan ci liwat ke gang cenik. Gang udah cenik, jalan udah gede. Bener gang cenik, ya liwat ke gang cenik, leboh ci ada cicing liu. Do ci melaib, ngongkok cicing. Do melaib. Cara pertama, delik mato, delik. Setelah delik, celak bungsat ci. Setelah celak bungsat, maju ci. Mu puas ci. Bu mu puas maju. Wih, mesti ketop-ketop gitu. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kalau ngajuin cicing, nunas panugrahan. Iya, serem nih, Ngap. Maju cicing ini, pas cicing ini. Aduh, kan nganggur nih. Hah? Ketika nganggur cicing itu bekecuh muut nih. Tuh, gitu. Iya, kanti mencelep puas ke muut cicing, jebuk tiang, nginjak, jebok cicing tuh. Tapi ada ide sama sih. Ingin. Dia bes bab cicing, cicing. Tolen mah kecuh bungut cicing di kawang. Jangan takon kencing. Pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Tapi kawang cicing apa? Sama gitu bungut cicing. Cang mah nyoba teori ci. Engken. Iya kan hari apa itu, hari Kemis itu kan ada nyaman Anton mau masih ada jalan. Udah jalan rumah dah. Kan sange ya. Ah, di kemo. Iya, di muka rumah. Cang parkir. Cang ke Badung. Bingung orang mamang mangku gede ke Badung. Ada celuluk su. Celuluk. Sing ngebok tuh. Nanang cina bocok. Celuluk rajin nanang cina lengar. Lengar nanang. Bener lengar ini sibuk dek-dek. Oh, kene yo ngomong yo. Wai, ketau. Wai, yo, tau bas ada mayo, tau nam lalai tau. Apa orang nanang gitu? Dia gauk sebut sih dia. Wai, ketau. Undangan ada janang. Mana ya, betul ada janang, baju udah pakai tahu deh. Jangan motor itu sekan cara jangan. Ih, gang liu itu cicing itu. Di gang Antuna. Bener, cicing liu itu. Ada. Ada sing. Cang mau mencelep, kamu sudah cicing. Mungkin kan? Mencelep, cang jalan cicing gitu. Ke tengah, cang langsung. Mau gitu? Ke belakang rumahnya. Hah? Baru pertengahan gang. Ingat? Coba dekat situ. Nih, keturah aja cicing liu. Liu cicing kan? So, dua, telu, empat, enam, lima, pitu, pitu, dasa, dua. Cicing liwat, sing hitung tuh, Yan. Mau gitu? Bukan, wow, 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 wow. Langsung nih. Munyi. Jelek apa tuh? Mu bahasa. Jelek bungsa deh. Itu masalahnya terakhir. Ingat? Siapa nang cang alih bungsa mau baju kaos tuh. Mungkin kan? Munyi lu guling gur sing idang. Hah? Mungkin mulai cek cewek di belakangan itu. Mungkin kan? Gek sini bungsa deh. Bukan jelek, cek tampok kangen di mancang. Mungkin kan? Beten bungsa deh bakal jelek. Mungkin kan? Langsung cewek ke kain-kain. Mungkin kan? Cicingnya bengong kan. Makanya kita ci harus hati-hati. Kita ané madan maan petanda. Buron, buron maan petanda. Saja. Kadi rasa ané madan pidan maan penunjuk waktu apa? Apa? Pidan sing ada nang apa jam, apa anggo penunjuk waktu? Apa? Ada i siap. Angkala siap maan petanda, bendan ja ada siap ngomong né madan tengah peteng. Itu berarti ba jam 2. Ini mana? Munyiné kéné. To jam 2. Jam 2. Bendan né ci nengah munyin siap kéné. To jam 6. Yén jumah cangé jam 4 sore gitu. Inggih. Oh, siap, eh? Ngomong labah. Iya, terus gitu. Makanya gitu. Yan ba ané madan jam 6.30, siap, eh, duun kenata. Lén munyiné. Pok, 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 prak. Pok, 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 prak. Pok, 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 prak. Yén siap tuh. Au. Yén jumah cangé cekcek lah petanda. Masa? Iya, cekcek munyi, dija cekcek munyi. Ih, yén cekcek munyi tuh artiné Sang Hyang Aji Saraswati dengan raos patut adané dong. Tergantung tongos. Maksudnya ingat? Yén tongosné kaja kangin raos patut, yén kelod kauh munyi raos bobok. Mun jadi kayak gitu caranya. Tangnya patut raosnya kisidan, cekcek kelod kauh apa kaja kangin wadin kresek. Yén sing munyi? Bangke. Nak memunyi pang kuda. Ingat. Yén oh, memunyi, ada tanah nih. Yén memunyi pang sesai. Tadi kan tadi nih. Adanya dipindah-pindah nih boy. Oh gitu. Oh, yén memunyi cepok, adanya sing cocok. Ingat model. Oh, sing cocok dong. Di penginapan gitu bisa cocok. Ingat. Misalnya nang zaman pindah kan gitu. Ah. Ada cewek gini. Ah. Jadi kan pada WA. Nih, bidan unik-unik. Colek-colek jemaah batu sahabat. Set, sahabat. Oh, jali anda. Ah, jali begitu langsung gini. Oh, cuma aja ada gitu. Iya. Ada cewek, tumliin cewek tuh. Ajak melali. Sing, sing, bro. Oh, cina ajak melali. Coba dekat di penginapan, cekcek pasti bunyi. Enggak. Adi gitu. Sing cocok. Oh, sing cocok. Asal mau mencerep di tengah kamar, ya. Main kan? Toké memunyi. Toké enggak munyi. Beda, beda, beda. Beda, beda, beda. Bangpo. Bangpo. Po. Po. Kadi kelah goyangané. Sing, man. Sing, man. Mengingat. Sulin di kamar. Hah? Suud nyaluk kanu, nyaluk kamar, sulin di kamar. Dongkang ngetarang. Saja ngap. Cangkén gitu, besuling kamar, ada dongkang ngap. Memunyi. Kéngkén artiné, ngap? Lu metakon di pang kuda, man. Kéngkén munyi. Memunyi dong, man. Berapa, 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 berapa? Mesaut katak di samping. Kéngkén? Seprapat, seprapat. Liwat di tebuk, kambing ini ngetarang. Kambing ini, kan? Iya, kambing ini. Adi gitu munyi kambing, eh? Kambing berak. Kambing berak? Yén kambing mokoh, lé. Kéngkén? Yén kambing mokoh, mék. Tapi kambing mokoh, yén berak? Mama sing dah. Mék, munyiné. Mék. Mék. Kambing berak. Korok, wong. Makanya kita orang jan petanda uling iba buron ngidang maan petanda patuh cara jani. Kéngkén? Benyah gumi dini, apa ngranang? Apa ngranang? Ané madan pengliang liu. Jani raga tugas majaga-jaga. Majaga. Lan majaga-jaga pang sing énggal benyah gumi. Lan jaja. Ari keramat ira sang manuya. Jadi cara ketan magamel-magamel begitu. Eh, majaga-jaga. Jaja. Lan, lan seleh. Ini aja. Ini aja. Hah? Ini aja. Eh. Ini aja. Ini aja. Eh. Apa? Aduh, kadang cang nyaman sih. Maksudnya? Patuh bentuk bungutnya. Gini, San. Siapa? Serius sih, San. Mirip. Apa, Bro? ci. Mungkin ya mana, mungkin mana kecelakaan ya. Pecok terasné. Berarti dulu apa? Pecok terasné. Berarti dulu makaplok kan bencol nasné. Adi bisa pecok. Berarti orang ini ngeplok. Oh, berarti. Iya. Kita celuluk. Nyén cai mai dadi cai bani ngadong-ngadong gumi dini pada di sini. Dibayar. Ceritanya bocor. Di Kediri. Ini yang ngomong. Ada apa kita dapat-dapat mari? Ada sih yang mau kemian nih. Lu kunci jadi lah. Sing kok lo cang nyakel kena dikat umurnya. Hah? Nyén ciné. Eh? Oh iya, oh iya. Nyén ciné. Eh, nasib ringket. Hei, nang ngudiang ci mai? Kita ngamaro kita Kediri Raja. Oh, ci nagih nguwuh gumi dini Kediri Raja. Kadén ci makejang banyak Kediri Raja apa bangkau? Cang nu idup. Aulah alo lagi ci dén man membangun lagi mai kadi ci alo ci nagih nguwuh mai. Hah? Apa gedé ini? Sudah jadi gini nah. Oh, nantang. Nah, kita cari kayu yang besar untuk ngoplokin jeluluk biar besok masuk rumah sakit. Kita pastikan tiing ini bisa digunakan. Ore, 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 ore. Ore, ore. Nah, cikel pécok. Sing kéto ama. Lu nasi yo buka kapal malu, ané nyaluk ketok. Kan nyak bentol ini langsung mau tekan kapal udah pluk, kita kembali ke normal. Eh, jadi gini nah. Yén cai dot selamat melaib cai. Yén cai dot mati dini cai ngoyong, cai pilih sih. Oh, Cina. Kamu celuluk mengeblurkan jitku. Undang jit sini. Sodomi ci. Itu celuluk. Bisa bubul kalbol sini. Munau tan mulu tilu apa ya? Sila di apa? Mata belum. Jadi gini, bangsa kenal kasih benyah gumi ini kena raja. Iya. Tanggilan dari Gusti Patih.